Ҭелеи аԥсшьара ҳәа иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәоуп. Знык иааз аҭыԥ ԥшӡарақәа рҿы ҩынтәгьы дааир иҭаххоит. Убри аан дара ашәарҭадаратә нормақәа ирықәныҟәаӡом. Еиуеиԥшым афотоҭыхымҭақәеи авидеонҵамҭақәеи рыҟаҵаразы дара иахьрыхәҭам аҭыԥқәа ирҭаауеит. Убри аан ашәарҭадаратә нормақәа еиларгоит. Ԥхынгәы 27 рыҽны, аԥсшьаҩцәа зҭаауа Черниговка ҳәа иахьашьҭоу ақьафурҭа адгьыл ҵакыраҿы иреиӷьу акадр аҭыхра дшашьҭаз, 15 шықәса зхыҵуаз ахәыҷы ацаҟьа даҿҟьеит. Ари аҭыԥ уахьахәаԥшуа азныказы ашәарҭара ацмызшәа убоит, аха албаарагьы ус имариам, ушьапы анаақәҟьа, хланҵы уагоит. Ус ауп дышҭахаз Мурманск ақалақь аҿы инхоз Тихон Катяшовгьы. Аекскурсиақәа рышьҭахь раамҭа рхыргарц азы аԥсшьаҩцәа арахь амашьынақәа рыла иааргоит, ҳәара аҭахума, араҟа аԥсабара аԥшӡара убла шыхнакуа, аха иҟоуп ҭыԥқәак ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәныҟәатәу, ахәыҷқәа ахылаԥшра ахьрыҭатәу. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр аусзуҩцәа ирҳәоит, есԥхынра ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәымныҟәо иахҟьаны аԥсшьаҩцәа рганахь ала аԥсыҭбарақәа шыҟало. Предостережение: держите детей рядом с собой, да, это там, подростки, да, разницы нет на самом деле, упасть может и взрослый человек. Вот, и молодой, и старый, вот, потому что это горы, это каньон, вот, условия очень сложные. В каньонах это вообще это отдельный вид спорта экстремального, вот, которым занимаются люди подготовленные, там, обученные. Здесь, да, это место посещения туристов, красиво, интересно. Рекомендации, вот, которые мы можем дать: смотреть под ноги и просчитывать ситуацию. Можешь ты там поскользнуться, упасть, вот. Будет рядом кто-то, кто тебе поможет. Ҳреспубликаҿы иҟоуп аҽыкәабарҭатә ҭыԥқәа 19, урҭ рахьтә быжьба рҿы зынӡаск аҽыкәабара азин ыҟаӡам. Ҩымз иалагӡан аӡы иагаз рхыԥхьаӡара наӡоит хҩы-уаак рҟынӡа. Еиқәдырхазгьы ыҟоуп. Зышәагаа маҷу амшын хбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иҳәоит, ауааԥсыра рҭахара аиҳаракгьы изыхҟьо ашәарҭадаратә нормақәа иахьрықәымныҟәо шакәу. Иара убасгьы ацҭалара азин ыҟаӡам ҳәа иахьану аҭыԥқәа рҿы рҽыркәабоит, анаҩс атрагедиагьы ҟалоит. Еиқәдырхеит, хҩык ауаа рыԥсы еиқәдырхеит. Уи Аҟәа ҩыџьа, и Гагра аӡәы рыԥсқәа еиқәдырхеит. Аха уи, нас, сара иахьаҵанакуа Аҟәа ҳааигәара иахьыҟоу ҳахьӡоит рыԥсы еиқәырхара, аха зныкымкәа исҳәахьеит апляжқәа рҿы аԥсеиқәырхаҩцәа шыҟам. Убри ауп проблемас иҟоу Аԥсны иахьаҵанакуа, апляжқәа иҟоу зегьы даара имаҷуп, ишахәҭоу иҟоу апляжқәа, аԥсеиқәырхаҩцәа раԥхьа инаргыланы ишыҟазар акәу. Абыржәы ааигәа иҟаз ахҭыс, Миуссера аҷкәын катер далыбган аӡы данҭаҳа дзааҟәрылеит, иԥшаара ҩымш ҳаҿын, дҳаԥшааит. Хәымш раԥхьагьы ацаҟьа, Черниговка ацаҟьа дахьаҿаз далыбган, ахаҳә даҿасын, аӡы дҭаҳаит. Нас уи дзааҟәрылеит ҳәа иԥхьаӡаӡам, аха шәарҭадара зыхҟьо убри зыԥсы зшьо ауаа роума, ара иқәынхо ауаа зегьы амшын ҭалара иахьахәҭамгьы иҭалоит, уи зныкымкәагьы ираҳҳәахьеит, адыргақәагьы дыргылахьеит, уа аӡҭалара шыҟамло. Ҭенгиз Сабуа иҳәоит, ахәыҷқәа ахылаԥшра рымҭаӡакәа амшын аԥшаҳәаҿгьы ианаанрыжьуа афактқәа шыҟоу, ауаа анырацәоу еицәыӡуеит, реибаԥшаарагьы уадаҩхоит, иҳәеит зышәагаа маҷу амшын ӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы. Зыԥсы зшьоз ауаа, ахәыҷы дааины дҳадгылан, иан диԥшаауан, иан дицәыӡит. Убыс иҟақәоугьы рацәоуп. Ма ан ахәыҷы дылцәыӡуеит, ма ахәыҷы иани иаби дирцәыӡуеит. Убри азыҳәан ахәыҷқәа раԥхьа иргылатәу ахәыҷқәа есымша рааигәара иаҟазароуп, ирхылаԥшлатәуп. Аԥсны зегьы аӡҭалара ахьыҟамло адыргақәа ргылоуп ҳәа шәасҳәар, уи мцхоит, аха Аҟәа иахьаҵанакуа аҭыԥқәа зегьы дҳарбахьеит, идыргылахьеит уа аӡҭалара шыҟамло. Абра ҩышықәса, хышықәса раԥхьа аӡиасқәа амшын иахьалало иҟалахьеит, ауаҩы аӡы дагоуп, уи идҳарбеит, зехьынџьара аӡиасқәа амшын иахьҭало, уа аҭалара шыҟамло арбагақәагьы шыргыло, абри аӡиасқәа амшын иахьҭало, ааигәа-сигәа, армарахьоума, арӷьарахьоума, 200 метрак аҭалара шыҟамло, уа ишәарҭоуп. Насгьы дара аӡиасқәагьы уахьгьы аӡиасқәа рахь иҭаларгьы, уагьы ишәарҭоуп, избанзар аӡиас ихәыҷушәа убоит, аха аӡырҵәиқәа ахьыҟоу уагьы ишәарҭоуп аӡы иҭалар. Убри азыҳәан, нас ишысҳәаз еиԥш, рхәыҷқәа ирхылаԥшларц есымша абра ԥсшьара иаауа бзиа рбоит арыжәтә-џьбара ыжәны амшын иҭаларц. Убригьы нас шьыбжьон, ишаҳбо еиԥш, амш аныбзиоу даара ишоуроуп. Ашоура аныҟоу арыжәтә-џьбара аныржәлак, уи хәыҷык ауаҩы ихы иасыр ауеит, нас аӡы хьшәашәа данҭалалак, игәы ҽакала аус ауеит. Ӡынгьы-ԥхынгьы еилых ҟамҵакәа, зыԥсшьара аамҭа зхызго ауааԥсыра еснагь ршәарҭадара иазхәыцуазароуп. Адунеи аҿы есыҽны аӡәы аӡы дагоит, егьи ацаҟьа даҿҟьоит, даҽаӡәы амра ихы иасуеит, егьи арыжәтә ыжәны амшын дҭалоит. Иҟалап, ҿыц ирмыӡбаз ашәарҭадаратә ԥҟарақәа ҳрықәныҟәалар, амашәырқәа маҷхаргьы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.